Ndakulandira nokondedwa ku video imene muzina la Mbuye wathu Yesu Khristu yemwe ali Mulungu wamphamvu zonse, Mulungu olenga dziko lakumwamba ndi dziko lapansi, Mulungu wa Abrahamu, Isaki komanso Yakobo. Mulungu ameneyu ndiye mwe anabwera muthupi kuzatifera ife pa mtanda, cholinga choti tipulumuke, ndipo dzina lake ndi Yesu Khristu. Okondedwa mwina mundipanga join for the first time, dzina langa ndine Prophet Ian Ntaba. Ndipo mundilole ndipange zinthu mwachangu, koma at your own time mupange replay kapena rewind video kuti mumvesese chiphunzitsochi. So video imeneyi Ambuye Yesu Khristu andilola kuti ndituluse ndi cholinga chotani. Ndi cholinga chokuti ndiuphunzitseni inuyo za ubatizo weniweni. Okondedwa kuli matchalichi ambiri, ena ni ma mainstream, ena ni ma charismatic and Pentecostals. Yes, for example, a Roman Catholic, a Anglican, a CCP, ma mainstream churches. Ena wandeni ma Pentecostals, ma charismatic, Assemblies of God kumeneko. Yes, so konseku matchalichi osewa kuli ubatizo wa madzi ndithudi. But the question is, kodi ubatizo wa madzi uyenera umachitika motani? Powaza madzi pa mphumi kapena pa mutu kapena pomiza thupi lonse m'madzi? Ndiye inuyo okondedwa ndinu Mkhristu, koma ine being a prophet of the Most High God, Ambuye Yesu Khristu anandiphunzitsa kuzera mwa Mzimu wake woyera kuti ubatizo weniweni ndi ubatizo womiza thupi lonse m'madzi. In fact, I was born in Roman Catholic Church, ndithu nandira ubatizo wowaza madzi pa mphumi. Koma at the age of 28 Ambuye Yesu Khristu anandisogolera ndi Mzimu wake woyera ndipo nalandira ubatizo womiza thupi lonse m'madzi. Komano mwina munena kuti prophet inuto munangofuna kukalandira somenewo ubatizo wa madzi ndi wina uliwonse basi bola akhale madzi. Alright, there's no problem, koma video iyi ikuyankhani inuyo once and for all ndithudi. Okondedwa muziwe kuti pali ubatizo umodzi. Tiyambe ndi Efeso mutu 4 verse 5. Efeso mutu 4 verse 5 ndithudi. So tipite kwa Efeso mutu 4 verse 5. Kumene kuti uphunzitsidwa ndi Mzimu woyera kuzera mwa Paulo kuti pali ubatizo umodzi. So verse 5 akuti pali Ambuye mmodzi, chikhulupiriro chimodzi, ubatizo umodzi. So pali ubatizo umodzi. Now ubatizo umodzi umene uwu ndi utiwo ndi Ambuye Yesu Khristu mwini wake akutiphunzitsa kuzera ku Yohane mutu 3 verse 5. Ubatizo ndi utiwo. Verse 5 akunena Ambuye Yesu Khristu kumuyankha Nikodemo akuti, zoonadi ine ndikukuwuza kuti ngati munthu sabadwa mwa madzi ndi Mzimu woyera sangalowe mu ufumu wa Mulungu. So ukuyenera kuti ubadwe mwa madzi ndi Mzimu woyera, koma ubatizo onsewo ndi umodzi basi. Why am I saying so? Ifuka munthu is both spirit and body. Munthu ndi chithupichi komanso mzimu wa munthu yomwe uli mkatimo. So munthu amayenera kuti abadwe zonse, chithupicho chibadwe komanso mzimu wake so ubadwe. So ubatizowo ndi umodzi basi ndithudi. Komano thupi likuti libadwe mwa chithupi ndi madzi. Mzimu uli mkatiwo kuti muubadwe umabadwa mwa uzimu ndi kuzera mwa Mzimu woyera. I hope amene papa mwapanga understand. Now the question is, ubatizo wa madzi uwu uyenera kukhala utani? Owaza madzi pa mphumi kapena umiza thupi lonse m'madzi? Ndiye tithamange kwa Roma mutu 6 omwe kuli yankho lano. Fuka Ambuye Yesu Khristu pa tsiku la chiweruzo azaweruza aliyense malingana ndi mawu ake, osati zomwe katekisimu kapena zomwe mpingo wako umaphunzitsa, koma zomwe mawu ake amanena. So Aroma mutu 6 ndi mawu omwe Ambuye Yesu Khristu azakutulutsireni pa tsiku la chiweruzo. So Aroma mutu 6 tiyambire verse 3 ndithudi. Aroma mutu 6 verse 3 ndithudi. Yes, verse 3 akuti, kodi simukudziwa kuti tonse amene tinabatizidwa mwa Khristu Yesu tinabatizidwa mu imfa yake? Verse 4 yomwe ili yofunika khalani tcheru, chifukwa chake ife tinayikidwa m'manda pamodzi ndi iye mwa ubatizo. Tinalowa mu imfa ndi cholinga choti monga momwe Khristu anaukitsidwa kwa akufa ndi ulemerero wa Atate, ifenso tikhale moyo watsopano ndithudi. So verse 4 ndiyibwereza ndi yomwe ili very very important. Akuti chifukwa chake ife tinayikidwa m'manda pamodzi ndi iye mwa ubatizo. Ife tinayikidwa m'manda pamodzi ndi iye mwa ubatizo. Ndiye the question is, kodi ndi ubatizo uti pakati pa ubatizo wowaza madzi pa mphumi kapena titi pa mutu ndi ubatizo womiza thupi lonse m'madzi? Ndi ubatizo uti omwe umafanana ndi kuyikidwa m'manda ndi Ambuye Yesu Khristu, komanso kufanana ndi kuuka naye iyeyo Ambuye Yesu Khristu? Funso limeneli inuyo muziyankhe. It's a rhetoric question, koma funso limeneli liti we all know the answer. Ndi ubatizo womiza thupi lonse la munthu m'madzi. Why am I saying so? Chifukwa chokuti Ambuye Yesu Khristu anachosedwa pa mtanda paja pepani pa mtanda kuyikidwa m'manda. Yes.
Chimozimozi munthu akamwalira amayikidwa m'manda ndi amayikidwa motani? That's the question. Thupi lija limayenera kuti ligone m'bokosi kenako ndi kuyikidwa m'manda. Amagona motani? Amagona ndithu choyang'ana kumwamba ndithudi okondedwa. Mumuyika m'bokosi muja akuyang'ana kumwamba, bokosi lijaso mukalisiya muja m'manda. Amauka motani? Ndiye kuti sinangagona chonchi ali m'manda m'bokosi muja amazuka chonchi ndithudi. Ndiye chimozimozi maona abusa aja prophet pastor akunthandizira munthu uja kutuluka m'madzi muja potere ndithudi akuuka. So pakati pa ubatizo waza madzi pa mphumi komanso omiza thupi lonse m'madzi, okondedwa kuti ndi ubatizo uti omwe ukufanana ndi kumuyika Ambuye Yesu Khristu m'manda ndithudi komanso ndi kuuka kwa Ambuye Yesu Khristu patapita masiku atatu ndiuti? Ndi owaza madzi pa mphumi kapena ndi omiza thupi lonse m'madzi? Chifukwa ukakhala born again Christian, Ambuye Yesu Khristu anamuwuza kale Nikodemo kuti uyenera kubadwa mwatsopano. Ndiye Nikodemo anafunsa kuti kodi ndikuyenera kulowanso m'mimba mwa amayi anga ndikabadwanso nanga ine ndine munthu wamkulu? Koma Ambuye Yesu Khristu anamuwunikira kuti no, ubatizo iweyo uyenera kubadwa mwatsopano kuzera mwa ubatizo. Kutanthauza kuti pamene iweyo ukangoti ukumizidwa m'madzi muja umakhala ngati kuti wafa ndithudi. Ndiye kuti machimo onse aja zonse zakale zapita ndithudi. Ndiyeno ukamaukitsidwa tinene kuti ukamatulusidwa m'madzi muja umakhala ngati kuti ukuukitsidwa ndi Ambuye Yesu Khristu. Ndiye umakhala ngati kuti iweyo ndi watsopano, a born again Christian ndithudi. Mawu amene wawa mawu omwe akutithandiza ifeyo kufotokozera izizi ndi 2 Korinto 5 verse 17. 2 Korinto 5 verse 17 akuti chani? Chifukwa chake ngati munthu aliyense ali mwa Khristu ndi olengedwa kwatsopano, zinthu zakale zapita taonani zakhala zatsopano. That's the meaning of being a born again Christian ndithudi. So reason yeniyeni yomwe tikunenera kuti ubatizo weniweni ndi ubatizo omidza thupi lonse m'madzi, reason imene mukuyipeza kwa Aroma mutu 6, Aroma mutu 6 kuyambira verse 3 kufika 5 muwerenge panokha. So Ambuye Yesu Khristu akupanga demonstrate mene ubatizo uyenera kukhalira ndithudi. Zimene tikuziphunzira bwino lomwe tikawerenga buku ili la Mateyu makamaka mutu 3 verse 13 kufika 15. Buku la Mateyu mutu 3 verse 13 kufika 15. Pamenepo Yesu anabwera kuchokera ku Galileya kuzabatizidwa ndi Yohane mu mtsinje wa Yorodani. Koma Yohane anayesesa kumukanira nati, ndiyenera kubatizidwa ndi inu, bwanji inu mubwera kwa ine? 15 Yesu anayankha kuti zibatero tsopano ndikuyenera kwa ife kuchita zimenezi kukwanirisa chilungamo chonse, ndipo Yohane anavomera. You see, there is no way ungalowe ufumu wakumwamba popanda kubatizidwa. Ambuye Yesu Khristu akunena kuti ziyenera zimenezi zichitike ndithu pokwanirisa chilungamo. Mukawerenga English version amanena kuti to fulfill all righteousness. Kutanthauza kuti ukhoza kukhala wolungama iweyo posa mwamowa, posa chita za uhule, posa suta fodya, posa tani, koma ngati sunabatizidwe ubatizo uwu wa madzi pomiza thupi lako lonse m'madzi sungalowe ufumu wakumwamba. Chifukwa Ambuye Yesu Khristu akunena kuti ngakhale ineyo ndikhoza kubwerera kumwamba osabatizidwa chifukwa choti ndine Mulungu ndikale, koma izizi zichitike, reason yake to fulfill all righteousness ndithudi, kuti chilungamo chikwaniritsidwe ndithudi. And reason yeniyeni okondedwa, apart from kukwanirisa chilungamo, kunali kupanga demonstrate kuti ubatizo wake uzikhala wotere. So apapa Ambuye Yesu Khristu anapanga demonstrate koyamba. Demonstration yachiwiri ikubwera ku Yohane mutu 4 verse 1 kufika 2. Yesu atazindikira kuti Afarisi amva zoti iye ankapeza ndi kubatiza ophunzira ambiri kupambana Yohane, verse 2, ngakhale kuti Yesuyo sankabatiza koma ophunzira ake, iye anachoka ku Yudeya ndi kubwereranso ku Galileya. Okondedwa, ophunzira Ambuye Yesu ankabatiza. So the question is, ankabatiza ubatizo wake uti? Muziyankhe inuyo. Tatiye tipite ku Yohane mutu 13. Ku Yohane mutu 13 14 kufika 15. Mama kati ngowerenga verse 15 hiyo. Yohane mutu 13 tuwelenge verse 15. Akuti chani? Verse 15. Ine ndakupasani chisanzo kuti muzichita monga ine ndachitira. So Ambuye Yesu Khristu amapereka chisanzo kuti ife tisatire zomwe wamachitira. Amen.